Oh, kardom Karbi Anglong, mane pini abang hedi ladak la Assam laso abang atovar apu right side hedi, isi akulat kekhuli do itum Karbi atum arlo. Mane pini si mane la dokan ke-setting lang. Lasi penap pensi opening po, lasi pini abang si a-vlog mane nanglitum aphan nangvanpilo, nangpaklang ponpo. Tangte amalik aphan le mane arju pon kopi pi abostu si long pon ma ladak. Tangte amalik aphan arju tangte na. Acha, don atum mane hedi ladak pini abang le la korte atum adokan along si dolo. Laso akulat pini pensi latum mane setting bom lang. Mane pirthe long pon isi ladak mane pe lason gole atum. Pekok pini traditional mane ili. Oh, atum la hedi pini pekok long ponji, piba ta long ponji, muffler ta long ponji, jamborong long ponji, mane itum la Karbi atum kenangsot ahormu an long ponji. Nanglitum jongsi na vanglo pulote mane ador comment along iji ladak. Nanglitum ador ke comment, ador ke high quality pen low quality nanglitum long ponji. Lasi la amalik Teron song le arjuna. Sa nanglitum laso akulat kangpu ke mane nanglitum pini si dak nang setting cheng lang hedi. Oh, kalang. Ini nelitum ke lapu hedi, mane down market nasi, ini ke mane daily market na he. Lapu nasi ini bon. Kami mane local abang ke pini pensi mane setting lang, penap pensi opening po. Lapulo. Mane nelitum hedi, dak ta long ponji, plus lapu ta aber ta long ponji. Kalang. Duita dokan doji. Acha, ante la nang la pekok mukha, laso apekok, laso quality atum abang, laso quality. Laso quality ma. Laso quality ma ini. Laso quality nelitum ke hedi, a-set pen kejor ke hedi, 900. 900. Oh, kalang. Set lo ke? Set lo, abu mane ta hom lo ke di? Abu hom lo mane achoi long ponji, color belek belek long ponpo he. Oh. Ini mane 900. Mane vanglote dak long ponpo he, mane dak mane chiki chethan longpo, dordam puta ke. Bon reji pulote mane discount ke dopo? Discount long ponpo. Ini nelitum hedi, mane 900 si mane last jor le he. Kami jongsi ahokpet keponji do, paikari hisap potang tangpo, katangpo, dak pen tangpo, kom longthupo he. La jamborong abang ke ante ko-an bak pi-unji? Jamborong abang ke, Karbi jamborong. Ini ke, nelitum ke hedi, ini market along ke 500 si last jor mati. Tapi dak local dokan along nanghumri putangte mane asabak discount longpo, mane 30, 50 lason he, discount long ponpo. Ante la community mane abang ke laso pai homse katuma, mane ajamborong abang he. Abang mane 450 besi kami mane pidun unpo. Ante la pini tu, pini amukha abang ko-an bak longji? Pini ke mane lapuson aja ili ke mane kethak pini ke ador ke sudak duk mati di. Atum abang ke mane 1000 pen start lo je. 1000 pen 12, 13, 15 lason he. Lake hala amang aling lo. Mane hala pini aling lo. Lapen pamo neli nangpaklang laso pekok ke di. Mane quality do, quality mane alada belek belek do do mati di. Laso quality angbong lo. Ante la piba atum abang ko-an bak en-en lo la? Piba atum abang ke ini lapu sample atum abang ke di hala paklang je no. La sample atum abang nelitum ke vang 1200 si jo. Laso piba abang ke ko-an lo? Hala ke hom tang abang hedi. Lake chohang thor ke di ha? Hala abang chohang thor ho. Sample atum abang ke jacket atum abang ho. Hala jacket. Hala latum abang ke. La kali laso chohang thor abang ko-an lo? Lan ko-an pi thor ke nelitum 1300. 1300 pen mane kom lo lang he. Sami starting 1300 la di. 13 si pulo. Mane ekta piba lo ha. Laso piba ko-an lo? Laso piba abang ke latum ke 1350 rupees. Kalang. Oh. Mane kiri bak piba lo. Acha, ante la hon abang ke alin system ma yon? Oh, hon abang ke alin system. La hon mane korte idung, mane korte ingjir atum jongsi hedi la oi dhing do pulote di, mane hem thai pu tame di, ladak la hon ta long ponji lake alin system lo, nanglitum ta nanghumri lo pulote labang ke ador abang nanglitum arjunoi labang ke. Lasi la pini abang latum ke setting lang yo, mane nonsi setting bom lang, lasi adim abang hedi, yo dak dola lo yo, mane ekdom lake sob arloso atum aphan lok lo lake. Pekok lok lo lake, pekok alen lo. Lapen ako la belek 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 ta dolang ya atum hedi. Oh, mobin, oh, mobin, oh, la, nasoni, oh, la lapen ta doji lo. Thailand maslai ta long ponji, lapen maku, mane ke jotor, mane therang, lapuson ta long ponji, mane therang ta hedi long pon koda. Oh. Lo choklo mane, acha, Teron sang, neli si alam pulang, la jongsi neli channel jongsi, komane la kisap, jongsi hedi na neli channel through jongsi vang. Screenshot chevan, ki-subscribe tang pulote la neli channel amen pen, komane neli video kelang pen jongsi, laso a-receipt nangchepaklang pulote, ko-an bak discount piji. Oh, labang ke ne nang matha dunpo, athema nangli ke subscriber aphanta matha nangkok. Lasi vanglon, vangnon, mane hedi, neli dak vanglo putangte ador aphan abang ke ilitum mane chingki chethan nang, adjust ik nang, ador aphan lo ke nang, mane ning hang ador long ikji. Lapuson lo ji. Oh, jongsi ahormu jongsi angko, kopilo ma ho, alangtum aning hang abostu avedet jongsi nangvan biha pulote la. Oh, laso aputhak ta longji. Doi di. Oh, long. Oh, la lapen komat non ke la kiba self help group do, plus pine ne group non along ke duta ko mati di. Latum ke mane pekok ma ka set nai mane one color lason ta nangji pu do mati di. Lason ta mane order long te longpo. Oh. Mane ek logot 15 piece, 20 piece pute, men ke market along damlo pute pe 15, 20 piece an ke avedet di mati. Nole longji mane elong adokan ekta elong adokan duita lason mane pangrum si mane enoko di mati di. Mane non long mane lo ma order lo pute ek logot 15, 20, one piece ma sami hedi. Order lo pute ne mane bati un. To, cholo tangte, neli mo next asin mo sing paklang ponpo de anta.